Паян Пӗтӗм тӗнчери телевидени кунӗ. Ӑна уявлама Пӗрлештернӗ Нацисен Организацийӗн Генеральнӑй Ассамблейи пуҫарӑвӗпе пуҫланӑ. Шӑпах ҫав кун 1996 ҫулта ҫак тытӑмра вӑй хуракансен форумне ирттернӗ. Эсир кӑмӑлласа пӑхакан Чӑваш наци телевиденийӗ кӑҫал 6 ҫул тултарчӗ. Малашлӑха вӑл пысӑк ӗмӗтпе тата ҫивӗч куҫпа тинкерсе пӑхать. Аталану ҫулӗпе ҫирӗп утӑмсем тума тӑрӑшать. Пралукран спутнике, ҫурҫӗртен кӑнтӑра, хӗвел анӑҫран Урал тӑрӑхӗнчи регионсем таран. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе наци радиовӗн кӑларӑмӗсем республикӑри кашни хулапа ялах ҫитрӗҫ, Чӑваш Ен тулашне те кайрӗҫ. Тинех кашни килте чӑваш хыпарӗсем сарӑлаҫҫӗ. Куракансен йышӗ ӳсни телерадиокомпанире ӗҫлекенсен яваплӑхне ӳстерет, эфира ҫӗнӗ кӑларӑмсем кӑларма хистет. Чӑваш Енри телевидени шур сухалӗ Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗ шутланать. Вӑл хӑйӗн кун-ҫулне 1961 ҫулта пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех республикӑра пурӑнакансем Чӑваш Енӗн кулленхи пулӑмӗсем ҫинчен кабель урлӑ кӑтартакан темиҫе каналпа пӑхма пултараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри, паллах, хӑйсен тӑрӑхӗнчи хыпарсене ҫутатать, теприсем вара талӑкӗпех интернет уҫлӑхӗнче кӑсӑклӑ кӑларӑмсемпе илӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та телекурав пирӗн пурнӑҫӑн тӗкӗрӗ пулса тӑчӗ. Унта тӑрӑшакансем куракан патне ҫӗнӗлӗхсене вӑхӑтра ҫитерес, кӑткӑс япаласемпе пулӑмсем ҫинчен ансат та ҫӑмӑл чӗлхепе каласа кӑтартса парас тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ.